بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami, manga Bangsamoro, sa apiya endaw a lugal na kambetad, pagangata atawa ka pagilay sa kanu nia a live tanu, sa kanu nia a muhadara tanu, ya paganay lun na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala sabap sa kanu kinaenggay nin sa lekitanu sa nasulut i makambibitiala tanu atawa ka makamuhadara tanu. Sa pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamalasan tanu nin sa mapia a madakel sa dunia akhirat. Kagina ka maitu na maudu tanu nia saguna na mana bun su entain a nakailay lun sa lekanu atawa nakabatia lun na tig nin a shurutul Muslim. Ya mana nan antu sia sa basa ta na su manga sarat u taw a Muslim. Ya maitu na su manga sarat a kabaluy nu taw antu a Muslim, babay mama, sa tidtu-tidtu a Muslim sekanin. Na nia ba i pembitialan tanu nia, masiken dikena bun gaid marindu i nia ba a bitiala, ugaid a ped i nia a masla benal i kabalapantag nin a bitiala, kagina ya kadakelan lun na sia kabit sa pedtalun a akida. Atawa ka amaingka edtalun ta su kaislami nu taw, su kapegkabaluy nin a Muslim. Kagina ka maitu na upama ka nia ba a maudu ka aden nakakineg lun sa lekitanu, kagina nia na mana bun su pebpapalumanan tanu pedtalu i madakel sa topic ba nia i aden antu na madakel bun i pakambitiala lun sa kanu manga suled tanu a manga ulama, ugaid a dikena pakaged ka endu kasusun sa mapia, na endu sabap sa amaingka kapapalumanan, na ka-review nu uman i isa sa lekitanu. Na batian tanu muna i pedtalun a nia ba i shurut, ya maitu a tig nin a condition. Ya nin mana na amaingka maaden, na entu ba i kaaden nu taw antu a Muslim a tidtu-tidtu. Ya antu pedtalun antu a Muslim a tidtu-tidtu, na ya nin mana na nakaguntudu sa mapia su kaislami nin atawa ka kaaden nin a Muslim. Amain manem ka di muntul, na ya nin mana na dikena Muslim a tidtu-tidtu. Ka mapakay kabedtuan sa babalek. Na aden ba nia pat timan inisulat u ped kanu manga ulama, nan tapan ka amaingka panteken i bitiala sa nia ba i pedtalun a nia, panun i kabaluy nu taw a Muslim sa Muslim a tidtu-tidtu, na ya mapantek a kadtalu lun na ya nin kaaden a Muslim sekanin, babay mama, na amaingka paginugutan nin su langun-langun nu kasuguan nu Allahu Ta'ala, manaut matiwalu, na edsanggilan nin manem su inisapal u Allahu Ta'ala, atawa ka su inisugu nu Allahu Ta'ala endu su sinugu nin, ya nin mana su Nabi Muhammad, na paginugutan nu entu ba a taw sa langun-langun, na edsanggilan nin manem su inisapal u Allahu Ta'ala endu su inisapal u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na entu ba i ped a kadtalu a mapantek sa entu ba i kabaluy nu taw a Muslim. Ugaid a na maluy nin nia, mana tig a inumanan nin sa makamana-mana tinafsir nin, atawa ka tig nin a na-details sa mapia, atawa na tinengki sa mapia i kinalabit nin lun na mapia bun ka makatabang kanu taw a Muslim sia kanu kakapet nin sa entu besen antu i manga condition, sarat u taw a Muslim atawa ka kabaluy na taw a Muslim, isa, dua, telu, taman kanu katapusan. Na ya nia pagan-paganay na su taw a Muslim na di maaden sa tidtu-tidtu a Muslim sekanin, magidsan i babay mama, ya tabia na kakapetan nin atawa ka makanggula nin i nia ba i manga shurut a nia, manga condition a nia a kangauma. Ikaisa na tig nin a nia su inarab nin, أن يعرف توحيد الله في العبادة ويعمل بموجبه. Ya maitu na katawan nu taw antu, taw antu a Muslim, babay mama, i panun i kapakaisa-isa nin kanu Allahu Ta'ala sia sa kanu kapedsimba nin lun, atawa sia kanu kapedsimba lun. Endu enggalebeken nin i iniwajib antu ba, kawajib antu ba a kapapakaisa-isa lun ba antu. Nia ba i pagan-paganay, nia ba mambu i ngin pan a explain-an tanu nia, atawa ka tig nin a usayan tanu nia, na ngin i maana na entu ba a kadtalu a katawan u taw antu a Muslim, babay mama, i su kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala, atawa kanu katawhid. Kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala sia kanu kasimba lun, na endu enggalebeken nin su iniwajib antu ba a ukit a kapakaisa-isa lun. Na entu ba i paganay antu na sarat. Na inu ka malinganan tu sa explain-an tanu atawa ka usayan tanu. Ikadua a sarat u taw a Muslim, sa mabaluy a Muslim, babay mama, تصديق الرسول فيما جاء به وطاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه. Na pangimbenalan nin su endaw i nakatingguma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a manga bitiala endu manga tudtulan. Manaut matiwalu, na pangimbenalan nu taw antu a Muslim, babay mama, sa di nin pandalebuten, وطاعته فيما أمر, na endu paginugutan nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu inisugu nin, na endu edsanggilan nin su inisapal nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba i ikadua. Ikatelu, معاداة المشركين والكافرين. Na guntilan nin su manga mushrik. Entu ba i ikatelu antu a sarat, guntilan nu taw a Muslim su manga mushrik, su manga taw a pamedsakutu, والكافرين. Na endu su manga taw a manga kapir. Na entu ba i ikatelu. Ikapat, القيام بواجب النصيحة. Na enggulan nu taw antu a Muslim, babay mama, su pedtalun a kapangindalu. Su pedtalun a kapangusiat. Na nia ba i ikapat a nia a surut. Malinganan tanu a. Ngin i paganay antu, ya antu paganay na أن يعرف توحيد الله في العبادة ويعمل بموجبه. Na kasabutan, katawan nu taw antu a Muslim, babay mama, su pedtalun a tawhid sa Allahu Ta'ala, kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala sia kanu kapedsimba lun, sarta na enggalebeken nin ba entu, endaw i pimbitialan antu ba kapakaisa-isa ba antu atawa kapedtalun antu a tawhid. Ikadua, تصديق الرسول, na pangimbenalan nu taw antu a Muslim, babay mama, فيما جاء به, su endaw i nakatingguma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a manga tudtulan, manaut matiwalu. وطاعته فيما أمر, na endu paginugutan nin su endaw i inisugu nu Nabi Muhammad, واجتناب ما نهى عنه, na endu edsanggilan nin su inisapal nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatelu, معاداة المشركين والكافرين. Na guntilan nin su manga taw a manga mushrik, na endu su manga kapir. Ikapat, القيام بواجب النصيحة. Na itindeg u taw antu a Muslim, atawa ka enggulan nu taw antu a Muslim su kapangusiat, ya maitu na su kawajib u pedtalun a kapangusiat, ya nin maana kapangusiat, i katimbelan nin. Na nia ba i pat i maana nia manga sarat u kabaluy nu taw a Muslim, sa tidtu-tidtu a Muslim, babay mama, amengka makanggula nin ba i nia ba. Na usayan tanu i paganay antu a condition atawa ka sarat, ngin antu, katuntayan nu taw a Muslim, atawa kasabutan nu taw a Muslim su kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala sia kanu kasimba lun, na endu su kanggalebek sa kanu endaw i det a inisugu nu entu ba a kapakaisa-isa lun. Na ya nin katimbelan i nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na kasabutan nin i pedtalun a akida. Kasabutan nin i pedtalun a kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala. Masla i nia pembitialan, ugaid na amengka edtalun tanu, na ya nin maana, na nia den ba i katimbelan nin, na ya nin maana su taw antu na kasabutan nin i ukit a kapakaisa-isa sa kanu Allahu Ta'ala sia kanu kasimba lun, sa ya nin maana di nin manggalebek i upama na di det a enggulan sia sa kanu kapedsimba antu a makasakutu sa lekanin. Ugaid a ya tanu kuana sa nia na embitialan tanu sa apia pan paidu bu i pedtalun a nia a tawhid. Kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala sia kanu kapedsimba lun. Kagina endu tanu upama na maga-review tanu na atawa ka magasusun tanu kagina masiken sekitanu na madakel bun sekitanu i pangagi sa pedtalun a nia a akida. Na maya, Ya mapantag a kasabut sa niya, upama na makakua tanu bun sa bitiala na tawhid a niya. Na u katawan nu bu, kagedam nu bu na aden, tig nin a tawhidul, kuana, anwa'ut tawhid. Embalangan na kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala. A niya ba na katuntayan tanu i niya ba ped bu i niya. Paidu bu i niya kanu bitiala sa kanu akidah, kagina murad pan i ped a bitiala lun, ugaid na u kasabutan ba i niya ba na siya den ba, ya nin maana na su nakua nengka i niya ba kondisyon a niya atawa ka sarat a niya paganay. Panun antu? Su taw na sabutan nin i aden pedtaun a embalangan na tawhid, ya maitu na embalangan na kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala, telu timan. Ikaisa, niya ba su tig iyan a tawhidur rububiyah, tawhidul uluhiyah, tawhidul asma'i was sifat. Ya pedtaun antu a tawhidur rububiyah na pakaisa-isan su Allahu Ta'ala siya sa kanu kalatalen nin, tig a basa ta. Ya nin maana na pakaisa-isan su Allahu Ta'ala siya sa kanu kinapamalu nin, siya kanu kapedtiakap nin sa dunya. Ped a maana kadtalu lun na pakaisa-isan su Allahu Ta'ala siya kanu galebek nin sa ya nin ba antu galebek, ya galebek u Allahu Ta'ala na sekanin i minaluy sa dunya ba niya, pitu lapis a langit endu lupa, endu su nakadalem lun, ya nin katimbelan, na sekanin i minumbal sa langun-langun a nggigisa. Na niya ba i pagan-paganay niya, pakaisa-isan su Allahu Ta'ala siya ba sa ya nin maana na entu ba i pagakidan nu taw antu, entu ba i inugut u taw antu, na su Allahu Ta'ala na sekanin i namaluy kanu dunya, su pitu lapis a langit endu su lupa, ya nin maana su dunya den, su namakadalem lun sa pinamaluy nin langun-langun, manusiya, malaikat, langun a embalangan pan a pinamaluy. Ka ya pedtaun antu a pinamaluy atawa ka tig nin a alamin, niya ba dunya ba niya langun u salakaw kanu Allahu Ta'ala, alamin ba entu na. Su Allahu Ta'ala minaluy santu ba, na sekanin i pedtuludulun, pedtiakapun, nandu entu ba. Sekanin i namaluy lun, sekanin i perizeki lun, nandu paguyag lun, pagimatay lun, papagkakawasan lun, upama na ngganin sa mapia maitu i manggula, ya nin katimbelan na tapiya entain i geben nin i dunya ba niya endu su nakadalem lun, na maitu ba i manggula. Na entu ba, su taw na paginugutan nin entu ba. Maitu ba. Na entu ba i pedtaun antu a paganay antu a tawhid, antu a tawhidur rububiyah. Ya nin inarab na tauhidullahi azza wa jal atawa ka tauhiduhu ta'ala fi af'alihi kal khalqi war rizqi wal ihya'i wal imatati wa ghairiha. Ya maitu na kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala sa ya maitu na sekanin i pedtiakap sa dunya niya, endu sekanin i namaluy kanu dunya niya, nandu su, ya nin maana dunya su pitu lapis a langit endu su lupa, endu su langun a nakadalem lun a manusiya, jin, malaikat, setan, pakayukayuan, langun-langun. Na su Allahu Ta'ala i minaluy lun. Na perizekian nin, pagimatayan nin, apia ngin i manggula antu ba a nggigisa na kiug nin. Na palitayan ba entu. Menggay ta sa upama bu, pero siya sa kinapamaluy. Aden antu su taw na ya matagu sa ginawa nin na tig nin di ka pedtaun i ustadz anan na dikena bun i nan benal ka ngin i niya ka aden bun a niya pinamaluy a manusiya kay tanu. Upama niya ba manga saputan a tig nin, balegkas a niya. Manusiya i minumbal sa nan. Ne light, nandu semintu, putaw. Niya ba kay tanu niya, kumbal a manga manusiya, kay tanu niya sa manga siyapa niya. Endu-endu san. Na amay namba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su Allahu Ta'ala bun i minumbal lun kagina matag antu benal a dikena nengka nailay, ya minumbal su Allahu Ta'ala na kagina timbang sekanin bun, kagina di maumbal intu ba i inumbal antu u dikena inumbal a manusiya antu. Upama kay nengka i maya pagumbal sa ginis na aden sa makina atawa ka machine a pagumbal sa, upama na, nan i ginis. Udi na maya ba sa pagumbal sa manga light a niya. Na kagina di maumbal intu ba i light antu, di maumbal i manga ginis antu, di maumbal i inumbal antu ba u dikena inumbal u Allahu Ta'ala i manusiya antu a minumbal lun. Serta na entu ba i inumbal nin antu na di magaga na manusiya mumbal ba entu u dikena lun bun kinuasa kanu inumbal u Allahu Ta'ala, kagina manusiya na di pakagaga pagumbal sa da katuled nin. Na dikena mana su Allahu Ta'ala langun a nggigisa kagaga nin. Apia su dala, kapital nin na pagumbalen nin sa kumbal. Na nia ba, su manusia, na katawan nu langun na panguma ba nia sa maya upama na manga light. Na aden kinua nin sa nani kasangkapan, su putaw na upama minumba sa sinapang. Na putaw antu a, putaw nu Allahu Ta'ala. Na ya masla sekanin antu. Entain i minumba sa lekanin? Su Allahu Ta'ala i minumba sa manusia antu. Langun na manusia sa dunia a migkategel ba nia, su Allahu Ta'ala i minumba lun ka lu mimbuat sa kani ina ama nin. Ya nin maana na amaika pembitialan, na da bun kena manusia nan, sa nia na ngin i nia kuan sa kapeg a nimu sekanin i mibanday lun, dikena bu lekanin na katagasan, kagina di mumbal intu dikena upama na sabap sa lekanin, na sekanin, na su Allahu Ta'ala i minawil lun. Na timbang a ya nin maana kanu Allahu Ta'ala bun intu. Na tembu antu, na nia pedsabutan nu, ya nin katimbangan. Na tauhidu ar-rububiyah nia, na kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala sia kanu kapedtiakap nin sa kanu dunia, ya ba antu kapedtiakap nin sa dunia, entu ba i rububiyah antu pedtalun, na tiniakapan nin sa binawil nin su dunia antu, su pitu lapis a langit, endu su lupa, endu su namakadalem lun a manusia, dikena manusia, endu san, na paguyagen, paridsekian nin ku dikena bu, paguyagen nin na matay. Serta na langun antu ba madala bun langun. Na tembu antu, ya nin maana na entu ba i paganay antu a bitiala sa tauhid, kasabutan nu tauhid maitu ba. Maitu ba. Na asal bu a nakuana tanu, entu ba i pedtalun antu a tauhidur rububiyah. Kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala sia kanu kayatalen nin atawa sia kanu rububiyah. Ya pedtalun a rububiyah nia sia sa Rabb, kapedtiakap nin sa kanu pitu lapis a langit endu su lupa. Kapedtiakap nin kanu sakalian makhluk, tig u manga lukes. Na ikadua a embalangan na tauhid. Kagina napasad den i tauhidul rububiyah. Na tauhidul uluhiyah. Ya pedtalun antu tauhidul uluhiyah na tauhidullahi ta'ala fi ibadatihi. Kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala sia kanu kasimba lun. Entu i paganay antu na sia sa kanu kapedtugalu nin sa kanu dunia. Kinapamaluy nin. Na pakiisa-isan sekanin lu ba, sia nin maana, na ya inugut, ya akida, ya tindeg, na isa nu Allahu Ta'ala bu sa entu ba kinapamaluy antu, endu langun nu nggaiisa antu kapakaid nin sa kanu langit, pitu lapis a langit, endu su lupa, endu su nakadalem lun, na sekanin i pegkiug-kiug, na entu ba i pedtalun antu a tauhid lu, na papagkaisa sekanin sa paginugutan sekanin, maitu ba sekanin na Allahu Ta'ala i pegkataw-kataw. Na ikadua nia makatundug, na sia kanu kapedsimba lun. Nia pedtalun a kapedsimba lun. Da ka pangeni-ngeni sa entain a pangeni-ngenian nengka, ya tabia su Allahu Ta'ala. Da ikagilek a lumibpun sa kanu Allahu Ta'ala. Dala pangandaman, dala pagingarapan, sandosan. Ya ta ipeliwa na su pangenin a magaga na manusia bun ka dikena intu pakaged. Ugaid na su di magaga nu manusia, na nia ba i kapedsimba na da man dait a simban. Da dait a simban, ka su Allahu Ta'ala bu i simban, ya nin maana. Na entu ba, endua ka, na da ka pendua sa lu ka endua mangeni-ngeni sa salakaw sa kanu Allahu Ta'ala, ka entu ba i pedtalun antu a kapakaisa-isa sa lekanin sia sa pedtalun antu a tauhidul uluhiyah. Kapakaisa-isa lu kanu kasimba lun. Sia nin maana na da penduan, da pengeni-ngenian, da dait a pedsambayangan, sa kapedsambayang ka, kapedpuasa, kapedzakat, langun nu kapenggalebek kanu manga simba. Sa iganat sa maitu mabitiala antu kapendua, entain i ikagilek, entain i kapagingarapan, taman kanu salakaw pan, ya tabia na lu sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina di makadait, di makausti, entu i paganay antu bu sa tig nengka paginugutan ka i su Allahu Ta'ala i pegtiakap sa dunia nia. Sekanin i namaluy kanu pitu lapis a langit endu lupa. Su langun nu nakadalem lun na sekanin i minumba lun, paguyagen nin, upama na pagimatayan nin, paridsekian nin, apia ngin i kapakaid nin lun. Na sia sa ikadua nia, na di nengka sekanin pakaisa-isan sa ya nin maana na di nengka simban. Ka madakel a manga kapir, amay ba i galebek nin, palitiaya silan sa entu ba i paganay antu. I su Allahu Ta'ala i minaluy kanu pitu lapis a langit endu lupa. Ugaid na enggu amay ikadua ba nia, na ya nin pedsimban na salakaw sa kanu Allahu Ta'ala. Di kapakay entu na isita, na makapagunuta i pinakaisa-isa nengka sekanin, sekanin i namaluy, endu sekanin i paridseki, paguyag, pagimatay, taman kanu tapenta geben nin su manggula nu pinamaluy nin. Na ulian antu, na ikadua antu, sa kinapakaisa-isa nengka antu i pedtalun antu sekanin i pedtiakap, na pakaisa-isa ka man sia sa kasimba lun a nia. Sa ya nin maana, na amaika endua ka, na da ka pendua san sa watu anan. Da ka pangeni-ngeni sa budtud anan. Da ka pangeni-ngeni sa rizki endu san. Ha? Ya tabia na lu sa lekanin. Na tembu antu, entu ba i paganay antu. Na apia su manga kapir, na palitiaya nilan i su Allahu Ta'ala i namaluy kanu pitu lapis a langit endu lupa. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, "Wala in sa'altahum," amaika idsan nengka su manga taw antu a manga kapir. Pinanutu nu Allahu Ta'ala, "Man khalaqas samawati wal arda," entain i minawi kanu pitu lapis a langit endu lupa, "la yaqulunna Allah," na da den kablisin, na ya nin edtalun na su Allahu Ta'ala i namawi lun. La yaqulunna Allah. La yaqulunna, wala in sa'altahum. Amaika idsan nengka silan, "Man khalaqas samawati wal ard," entain i minawi kanu pitu lapis a langit endu lupa. La yaqulunna, na ya nin edtalun, khalaqahunna Allah. Na ya, la yaqulunna khalaqahunna Allahul azizul alim. Ya nin edtalun, tu ba i katimbalan na ayat anan tu, na su Allahu Ta'ala i namawi na mapulu endu pakagaga. Na ya nin maana pinangimbenal nilan. Ugaid na ya pedsipiat sa kapedsimba antu. Ka amaika simban den na ya nin pedsimban na salakaw. Iya lu ba? Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda, la yaqulunna khalaqahunna Allahul azizul alim. Entu ba, amaika idsan nengka silan i entain i namawi kanu pitu lapis a langit endu lupa, na ya nin edtalun na su Allahu Ta'ala i minawi lun. Su Allahu Ta'ala sekanin i mapulu a pakagaga. Aden pan satiman a ayatan, "Wala in sa'altahum man khalaqahum." Amaika idsan nengka silan, su manga taw a manga kapir, entain i minawi sa kanilan, la yaqulunna Allah, na ya nin edtalun na su Allahu Ta'ala. Fa anna tusrafun, na ngintu ka di nilan pedsimban su Allahu Ta'ala? Na ya nin maana, na nasisita na makapagunuta i paganay antu na pakaisa-isan su Allahu Ta'ala, sa sekanin i namawi kanu pitu lapis a langit endu lupa, sekanin i perezeki, paguyag, pagimatay, maitu ba sa kinausay tanu antu, na ulian antu, na sa ikadua antu na pakaisa-isan sekanin sa kanu uluhiyah antu, kapedsimba lun antu. Ka entu ba di makumplitu. Na nia ba i kapedsimba nia. Ka nasisita na da det a simban. Pakakumplitu nia ba i timan a manga tauhid. Dzalika bi annallaha huwal haqq, tig u Allahu Ta'ala. So, namba i sabap nin i su Allahu Ta'ala sekanin i ustu a pedsimban. Wa anna ma yad'unahu min dunihi huwal batil. Su pangenian nilan antu a salakaw sa kanu Allahu Ta'ala, entu ba i batil. Ya nin maana na langun-langun na simban na di ustu, batil langun, ka ya bu bantang, ya bu ustu a pedsimban na su Allahu Ta'ala. Namba su nabitiala tanu mana la ilaha illallah. Dala det a pedsimban, ya tabia na su Allahu Ta'ala. Ka su langun nu pedsimban a salakaw kanu Allahu Ta'ala na batil. Di ustu. Na entu ba. Na ikatelu, sambangan na tauhid a nia, na nia ba su tauhidul asma'i was sifat. Su Allahu Ta'ala na di pan kailay nu manusia sa dunia. Di pan mailay sia kagina entu ba i kahanda nu Allahu Ta'ala. Ugaid na lu pan mailay nu taw a Muslim sa gay a mauli, masela a limu nu Allahu Ta'ala, mailay nu ulipen nin a Muslim sa gay a mauli. Ugaid na sia, na su Allahu Ta'ala na aden manga ingala nin endu manga sipat nin. Na su langun-langun nu manga sipat nin a pinanudtul nin, endu su manga ngala nin a pinanudtul nin na entu ba i ibedtu lun. Endaw i ngala nu Allahu Ta'ala inibedtu nin sa ginawa nin, na ibedtu lun. Upama ka sekanin i Rahman, Rahim, upama, Ghafur, Sami', langun antu ba na ibedtu lun. Langun-langun pan a manga sipat u Allahu Ta'ala a nalabit sia sa Qur'an endu hadis, entu ba na pidtalu nu Allahu Ta'ala entu ba i manga ingala nin endu manga sipat nin, na entu ba ka ibedtu sa lekanin maitu sa di pamalinen. Maitu bun su manga mendu sekanin. Su Allahu Ta'ala na da pagidsan nin, ugaid na makakineg endu mataw. Na edtalun i makakineg endu mataw. Ya nin katimbalan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na asal bu a nakua tanu i nia pedtalun a nia sarat, kondisyon a paganay a kaaden nu taw a Muslim sa Muslim, na entu ba i katimbalan nin, na ya nin maana na katawan nin i kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala, ka katawan nin i katauhid. Ya nin maana na kapakaisa-isa sa kanu Allahu Ta'ala, sa maitu ba sa malu tanu antu pinunsingan, kapakaisa-isa lun, na ya ba sia kanu kapedsimba lun, na enggalebeken nin ba entu, sa ya nin maana na di sekanin sa makutu. Paginugutan nin i maitu ba, su Allahu Ta'ala i namalu kanu pitu lapis a langit endu lupa, su nakadalem lun sekanin i perezeki lun, paguyag, pagimatay lun, endu da det a pedsimban ya tabia su Allahu Ta'ala, endu su Allahu Ta'ala na di kailay sekanin sia sa dunia nia, na aden manga ngala nin, aden manga sipat nin, sekanin na usap u sekanin, na ya guna antu ba na i maitu nengka ba sa paginuguti ka i maitu ba, kapaginugut ka entu ba i pedtalun antu, kapapagisa-isa lun, na entu ba i pagan-paganay antu a sarat u kaaden nengka a Muslim a tidtu-tidtu. Kagina amaika sakabia si bitiala nengka, kati nengka su Allahu Ta'ala, na di ta katawan endaw upama nakambetad. Ka di kailay. Na ya nin maana na kasulang ka sa pedtalun a tawhid. Kati nengka, atawa kati nengka aden bun dait a pedsimban a liu sa kanu Allahu Ta'ala. Uway, kapakay mun a pedsimban su Allahu Ta'ala, ka namba i tidtu-tidtu na aden pan ped. Na di ba entu pakasugat. Ka entu ba na kauma ba shirk. Na di nengka kakua su kondisi antu a paganay, amaika maitu ba. Di ka pakayudep sa kanu sarat antu, kondisi antu, entu ba i kondisi, na kasabutan nengka i isa-isa nu Allahu Ta'ala bu, kasabutan nengka i katawhid kanu Allahu Ta'ala sia kanu kapedsimba lun endu entu ba i nggalebeken. Ya nin katimbelan i maana pedtalun tanu, manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina masela pembitialan na paganadan na taw i pedtalun a akida. Pangagian na taw i pedtalun a kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala. Paganadan i pedtalun a katawhid sa Allahu Ta'ala. Sa pakasayan nin sa ginawa. Maindu nia pembitialan, ugaid na magaga bun mangagi. Nia ba nia ba sa social media nia. Na endu aden manga pakatengka manga ulama, endu aden manga seminar. Na pangagi ka endu batia ka sia sa pedtalu, sia sa kitab, ngin i pedtalun ba na tawhid. Tawhid a kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala ka. Namba sembe, paganay na nakineg ku a kondisyon a kaaden na taw a Muslim, na nakatawan nin i pedtalun a kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala sia kanu kapedsimba lun endu nggalebeken nin entu ba, na nasisita entu na kapaganadan, kapangagian, sa makapila-pila susunan. Ka endu katuntayan sa mapia ka endu ta makua i surut a nia, pagan-paganay a kapagkauma ta Muslim. Na amaika katawan ta su kapedtawhid, kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala. Na di ba nia ba italipenda kagina nia na wagib kanu taw a Muslim. Na makin pesegen tanu lun. Na entu ba i paganay antu a sarat, sa kanu pat timan a nia sarat a kaaden nu taw a Muslim a tidtu-tidtu, na ya nin maana na katuntayan nin i kapapagkaisa-isa kanu Allahu Ta'ala sia sa kanu kapedsimba lun, endu su kanggalebek nin kanu entu ba a inisulu antu ba a ukit a kapakaisa-isa lun antu sa malu tanu nambitiala i telu timan antu a embalangan a tawhid. Na upama ka katawan taw i entu ba sa mapia, na lu ba na makaustu lun sa ya nin maana na natuntayan nin ba antu su pedtalun antu a kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala, entu ba tawhidur rububiyah, tawhidul uluhiyah, tawhidul asma'i was sifat. Makatundug a nia a surut a kaaden nu taw a Muslim, na pangimbenalan nin su endaw i nakatingguma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a enggegesa a manga bitiala. Magidsan bun i bitiala a tudtulan sa pinanudtul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nangaipusan, a nanganggula, endu su kauma pan, endu su entu den ba a timpu. Na pangimbenal ka ba entu. Peges ka i ginawa nengka sa kataw a Muslim, endu ka pebpilosopi, ka amaika nadtalu den sa leka. Upama ka di ka pakabatia sa mabitiala sia sa Islam ka da ka makapangagi atawa ka paidu i napangagian ka, na ya ka pakikineg na su bitiala nu entain a pembitiala sia kanu manga taw a migkakataw. Sa tabu pan ka su langun nu pinanudtul nu Nabi Muhammad, upama pinanudtul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i upama na aden gay a mauli. Pinanudtul nin i manggula san sa lebeng anan nu taw a upama na minatay. Su mipipia, na pegkapia-pia i ina na dalepa a lebeng anan. Endu su pakanarak a manem, maya manem. Na langun antu ba na pangimbenal ka. Sa pangimbenalan a pusung nengka. Na endu paginugutan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu inisugu nin. Na endu dzanggilan su endaw i inisapal nin. Su inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maitu ba na kaayun bun kanu inisugu nu Allahu Ta'ala. Na tembu a nia tanu pidtalu sia, ya pidtalu na nia, minumba na simulat sa inisulat a nia. Na ikadua nia kondisyon, na su kapangimbenal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu endaw i nakatingguma nin a bitiala, endu kapaginugut kanu inisugu nin, kagina endaw i inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di masulut a di makapagayun kanu inisugu nu Allahu Ta'ala, ya nin maana entu bun ba. Na ya u pidtalu sia, su kapaginugut kanu inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin maana na sakupin den sa kanu nia ba a bitiala su endaw i inisugu nu Allahu Ta'ala. Na kadzanggilan su inisapal nin. Na ngin i nia ba, madakel benal i inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madakel benal i pinanudtul nin, madakel benal i inisapal nin. Na su pinanudtul nin antu, pembalinganan tanu na pangimbenalan. Manaut matiwalu. Endu ka pangumbal sa upama na manga bitiala nengka, pebpilosopi ka pan atawa ka panginsultu ka atawa ka Endaw sa nabitiala ka amaingka sabenal-benal a pegkiug ka sa maaden ka Muslim, na paginuguti ka. Paginuguti ka. Amain mambu ka entu ba na amad. Sa ya nin mana pimbitiala nu upama na taw a migkataw, udi na seka na pembatia ka sa upama na kitab. Na su inisugu nin na maitu ba. Na ngin i inisugu nin? Kadsambayang, kapuasa, kapanadaka, kalimua, kapamagisa-isa nu manga taw manga Muslim. Endu kalini sa mapia. Taman kanu salakaw pan. Na langun na entu ba na paginugutan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lu ba, endu edsagilan su endaw inisapal nin. Na madakel ba i inisapal nin. Na entu ba i ikadua antu. Ikatelu a sarat a kabaluy nu taw a Muslim sa tidtu-tidtu Muslim sekanin, na ya nin mana na guntian nin su manga mushrik. Ya pedtalun a manga mushrik na manga taw a pamedsakutu endu su manga kapir. Panun antu i pedtalun a kapegguntian? Gemanat sa bong sa kaguntian masla. Ya nin mana na amaingka mauma su dait na makaguntia kaw sa kanu kapir, ka entu ba i kapia nin, ha? Na maitu ba, ka di masulut a di nin kaguntian. Ugaid a ngin i ganatan nin menem? Na ya nin ganatan na langun-langun na ukit a taw a mushrik endu kapir na di pakasugat sa agama Islam, na itagu nengka sa ginawa i kuntian a pusu nengka i namba. Di ka paginuguti. Endu di ka linian a pusu nengka. Ka entu ba i pagan-paganay a pumpunan nin. Dikena ya mana na muadat sa endu nikain nengka na karambuan. Sa ya mana baten nengka. Endu su taw antu a mushrik endu su kapir, endu di mapakay makabasaya kanu. Di mapakay upama na makapagubay nengka. Ka dikena maitu i mana nin. Ya nin mana sa na pegkuntian sa, ya nin mana ya pagan-paganay lun na gemanat sa di taliman na pusung i agama nin anan, di taliman na pusung i manga ukit nin anan. Ka langun na ukit nin, ya tabia amaingka nakaayun sa agama Islam, ugaid a kagina di man taupan ka ya nin mana na makaayun den su ukit nin, na ya nin mana na nag-Islam. Sia bu sa kanu manga ped a manga kuana, dikena sia sa agama. Ugaid su agama nin na dala nin antu. Ka di nin kapakay tamuan antu sia sa agama Islam. Na kapakay ipaguyagan nengka su Kristiano, ya nin mana na mapakay upama na pagubayn nengka, mapakay makandagangay ka lun sa makabasaya. Maitu ba sa kanggula na manga dalpa na manga Muslim a nia sa saguna a timpu. Endu taman sa kanu iganat pan kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lu sa Makkah na di tan bitian ka ya nin kuana lu na manga pagali na manga mushrik lu. Uway, kagina binugaw nilan. Ugaid a guna makauma sia sa Madinah, na ya nin manga inipaguyaga sa manga Yahudi. Na ugaid a dikena ya nin mana su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kalinian nin i agama na manga Yahudi antu, di. Ka di nin kalinian, entu ba i pedtalun antu a pegkuntian silan, na di kalinian i agama nilan antu, endu di silan ayunan lu sa kanu manga ukit nilan. Ka entu ba i kapegkuntia sa kanilan antu pagan-paganay. Ugaid a amaingka bong sa pakasela nilan i kaguntia nilan sa lekita taman sa kambunua, na entu ba mambu i makagkapia den kanu manga Muslim, makambunua den, ay na entu ba i enggulan. Na nia ba i mana na nia ba. Ka di tig nin masulut i taw a Muslim, penggu-Muslim sekanin upama na pagagama, pedsambayang, pedzakat, pebpuasa, pegkaji. Ugaid a tig nin, da problema sa manga kapir anan ka manga manusia bun i nan. Uway, agama nia dikena problema nan ka agama bun i nan, ya bun minawi sa nan su Allahu Ta'ala upama. Di kapakay maitu ba. Na isita na tig nengka di, mistake nan. Di kapakay kanilan a agama. Na ugaid a pila ginawa ka di silan pag-Islam, sarta na endawan silan. Na sabutan sa maitu, sa ya nin mana na ikatelu a nia a kondisyon a ka-Muslim a taw a Muslim a tidtu-tidtu, na ya nin mana guntian a pusung nin i di nin pakureken, di nin upama na, ya nin mana apruben sa taw anan a kapir na mapia sa upama na ya nin pagan-paganay a agama nin, kalimban nin, mistake nan. Pakatayas nan, di kapakay. Uway, kagina anan antu a sia sa agama na di kapakay pagesen nengka i kapir sa, ya nin mana apia di pag-Islam mambu, upama na bilanggun nengka, pamarasan, dili. Ugaid a su pusung nengka di palitaya ka entu ba i pedtalun antu a kapegkuntia sa kanilan. Ya nin mana su pusung nengka di. Kagina amaingka makatanad i pusung nengka, maitu sa pedtalun ku antu. A tig nengka relax i pusung nengka, ka tig nengka, uway, aden pan antu ya mauga benal, na tig nengka masu ya pan mapia kanilan a agama. Na tininggas ka amaingka maitu. Tininggas ka sa ka-Muslim. Na entu ba i pedtalun antu a ikatelu antu a sarat na muadatul musyrikina wal kafirin. Su kaguntia kanu manga mushrik endu manga kapir, na entu ba i pedtalun ku antu a gemanat sa kanu pinakapaidu, inunta masla, na ya nin mana di nengka kaayunan, pagan-paganay su pusung nengka. na di nin kaayunan, ya nin maana papegkawgen su kanilan a agama, su manga ukit nilan a kapedsakutu, endu upama na kapegkapir, na sarta na naawan silan, endu panggaten silan, endu di ta upama na makaayun ka entu ba i pagan-paganay antu a kapegkuntira sa kanilan. Taman sa amaingka ya nin manggula i makakuntira, su masela a kapegkuntira ka taman sa makamunu, ka entu ba i kapia nin, na di kapakay kanu taw a Muslim i di sekanin matu, kagina entu ba i pedtalun antu a kapegkuntira na tidtu-tidtu. Ugaid a dikena ya nin maana, ya maana na kapegkuntira a nia, di nengka makapaguyaga ka entu mena baten. Endu san. Kagina dipindi, pamagunut-unut kanu timpu i nia. Pamagunut-unut kanu timpu. Na kagina nia ba i ikatelu ba nia a kondisyon. Na nia den ba i langun-langun nu manga nabi. Ibarat sa kanu Nabi Ibrahim, ha? Su Nabi Allah Ibrahim, na nakatawan nu, pidtalu nu Allahu Ta'ala, pinanudtul nin istorya atawa bitiala sa kanu Nabi Ibrahim, ya kadtalu nu Nabi Ibrahim, inunta kadtalu nu Nabi Ibrahim, ya kadtalu nu Allahu Ta'ala bun, ya kagina nakaukit lu sa kanu kinadtalu nu Nabi Allah Ibrahim. Sia sa Suratul Mumtahanah, ya nin ayatan na 4 i lumilu nin. Tig u Nabi Ibrahim, kadtalu nu Allahu Ta'ala bun, "Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawa wal bagda." Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdah. Ya pidtalu nu Nabi Ibrahim, na tig nin, da den, tig nin, kafarna bikum. Pigkapiran nami sekanu, ya nin maana di nami paginugutan sekanu. Na sekanu anan sabap sa agama nu anan. Endu napeg sia kanu pamageletan tanu i kapegkuntira. Endu kandipunget sa taman sa taman. Hatta tu'minu billahi wahdah, taman sa di nu telenan atawa ka di kanu malitiaya sa isa-isa nu Allahu Ta'ala bu, dait a palitiayan, pedsimban, na mabaluy bun sia i di tanu makapamagayun. Na nia ba i ayatan a nia, nakatutulu sa su Nabi Ibrahim endu su manga pebped a langun nu manga nabi, na nia den ba i kanilan a manga mabda, na nia den ba i kanilan a manga tindeg. Na prinsipyu, na nia den ba, na upama na kagkuntira sa kanu dikena Muslim. Sa entu ba i pedtalun tanu antu na gemanat sa pusung, i maana nin ka dikena ya nin maana, ya nengka bu kagkuntira sa kapir, mapia ka, endu nikin ku bunun nengka kagina entu di pendait entu. Kagina su kapir na pamalinganan tanu, di dait a pegesen amaingka di magagama, ugaid a pendakwan, pendakwan, pendakwan. Ugaid a mana kapeges lun na di masuet. Ka benal namba kinadtalu nu Allahu Ta'ala, la ikraha fid din, qad tabayyana rusydu minal ghayy. Su ped a manga ulama tig nin di kapegesen na di, ka ya bun rajih kadtalu na di pegesen i kapir anan amaingka di pegkiug pagagama. Ugaid a endakwan. Endu dikena ya nin maana pegureken i tindeg nin antu, kakapir antu, kagina mambu di pebegesen, dikena. Ka tembu antu pendakwan bun. Na nia ba i ikatelu a nia. Na entu ba, kagina madakel tig nin i Muslim a maitu ba. Sia sa lekanin na normal tig nin, labu nin problema kapir anan man. Padtaren lun sa manga galebek nin anan. Kapedsirik nin anan. Kapegkapir nin anan, padtaren lun. Na dikena maitu i tindeg a taw a Muslim ka amaingka maitu ba i tindeg nengka, na ya nin maana na di ka kabaluy a Muslim a tidtu-tidtu, ugaid a ya nengka tindeg na di pakakurek i galebek nin antu. Mistake intu. Serta na di kalini a pusung ka, endu kuntira ka sekanin antu ba, upama na ukit nin. Na ikapat a nia manga pagali ku manga Bangsamoro, kondisyon, sarat. Na edtalu tanu sa maitu i paganay antu, ya nin maana na su taw a Muslim na katawan nin i kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala. Ya nin maana katawan nin su katawhid sa kanu Allahu Ta'ala, katawan nin su ukit a tawhid. Endu pangimbenalan nin su endaw i initingguma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu paginugutan nin kanu inisugu nu Nabi, endu sanggilan nin su inisapal nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa langun-langun. Na ikatelu antu na kagkuntira nin sa kanu manga mushrik endu manga kapir sa maitu ba i palas nin sa nagugud tanu atawa ka inusay tanu antu a ukit a kapagkuntira lun. Na ikapat a nia na kapangindaw, kapangusiyat. Di kapakay su taw a Muslim, ka kondisyon a kaaden nin a Muslim i sapal ka sa mawag. Tanudan tanu a kaaden antu a ya matagu sa ginawa na taw a Muslim, babay mama tig nin, ya importante na pakadtinidtu aku. Ka kuana, katiakapan ku i ginawa ku. Na padtaren ka den san, entain i salakaw a di pedtinidtu? Na di. Ka di makasugat ba intu, ka dikena intu ba kuyug a upama na sia sa di ka mabawi a Muslim taman sa di ka mangindaw. Ugaid na pangindaw ka sa endaw i magaga nengka. Endaw i magaga nengka na isita. Na makatakab ka, makadtalu ka sa tig nengka maya, dikena korek i nan. Udi na makapangusiat ka. Ka nia ba i pedtalun a nia, kapedsugu sa mapia, kapedsapal sa marat, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ya den mabagel kanu kadtalu nu manga ulama na langu-langun a taw na nawagiban. Ugaid na embibidaya. Ka aden su tidtu-tidtu upama na ulama na mabagel bun i lekanin a upama na assign, nakasangan. Ugaid na su taw a Muslim, apia da bun pinangagian nin, na di kapakay i di ka aden menem kasungkang. Upama di pedsambayang. Na seka na katawan nengka bun i di mapia upama di kadsambayang. Di kadsambayang a di mapia. Na di masuta di nengka makasugu. Sa ya pagan-pagan upama aden manga wata nengka, aden pamilia nengka. Udi na dikena nengka manga wata ka manga pagali nengka. Na apas kabenal i makanggula nengka su pedtalun antu a kuana kapangusiat. Sia maana, ya nin maana na madtalu nengka sa lekanin a di mapia intu bagalebek ka di antu kapedsambayang. Ya inisugu na kadsambayang. Na nia ba na kondisyon ba nia ba sa taw ka sarat a Muslim, ha? I nia ba tembu anan ilay nu ka, amaingka nia sa Suratul Asr nia, ngin i mababa nia sura. Na ped bun ba nia ba a nasugat a bitiala nin. Sa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal asr, innal insana lafi khusr. Inidsapa nu Allahu Ta'ala su kapedsagad u lagun. Sa su manga taw atawa ka su manusia na kalugi sa kapedsagad antu ba, lagun antu. Ya nin antu kapegkalugi na kagina madakel i pedsagad a manga mapia endu dait a enggulan. Na ya tabia kun a di malugi na su kanggalebek nin su pat timan a kuana, ukit. Ikaisa na su manga taw antu a pamaginugut. Na su manga taw ba antu a pamaginugut, ha? Na lu den ba su pedtalun antu a ilmu sa ya nin maana na kataw sa kanu akida, kataw sa kanu kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala, na kuyug lu ba sa illa alladzina amanu, tig u manga ulama ka telu pan tig ka lu su iman, na ped kanu ukit atawa ka sarat u iman i al-ilm, katuntay. Ya nin maana entu ba. Na ikadua antu, wa amilus salihat, nggalebek a mapia. Ya nin maana ginawa nin. Ya nin maana maganad, entu ba, magilmu, endu katawan nin su pedtalun a kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala, endu akida, endu dait a nggalebek, endu su dait a inisapal, wa amilus salihat, na serta nggalebeken nin. Nggalebeken nin. Ulian nu kinatuntay nin lun. Nggalebeken nin. Ulian nu kinapagilmu nin lun. Kinapaginugut nin lun, na ya nin maana tembu pan ka pinaginugutan nin, na ya nin maana na tawan nin. Na ngin a tawan nin, ped lu ba su pedtalun a akida. Na ulian antu na nggalebeken nin, wa amilus salihat, wa tawasaw bil haq. Mangindaw. Ipangindaw nin su ustu. Na nia ba, enu ba? Kagina amaingka di mangindaw sa ustu, ha? Ka ya nin bu kuana magilmu. Tuntayan nin bu su entu i dait antu a penggulan, endu nggalebek sa galebek a mapia, ya nin maana na apas i ginawa nin. Na wa tawasaw bil haq, di nin ipangindaw i bantang. Na wa tawasaw bis sabr, maitu bun, sabaran nin su makasugat a ustu sia sa kanu kapendakwa nin, na malugi. Na tembu antu ya kadtalu nu manga ulama, na pat timan ba nia, na paganay nia a dua, na para sa kanu ginawa nu taw. Ginawa nu taw a Muslim. Panun antu? Su illa alladzina amanu, ya tabia di malugi na su manga taw antu a naginugut sa Allahu Ta'ala, kinapaginugut ba antu, na lu ba tig u manga ulama su kinagkataw. Kagina di maginugut i taw sa tidtu-tidtu, dikena aden ilmu nin, aden knowledge nin sa kanu galebekan antu. Na ya nin maana entu ba i paganay, lekanin entu personal nin entu ba su ginawa nin. Wa amilus salihat, pinggalebek nin su galebek a mapia. Na umengka lu ba taman ka ya nin maana ginawa nin bu i sineb nin, ginawa nin bu i napas nin sa ya nin maana nagilmu. Taman sa nalitaya sekanin, taman sa pinggalebek nin su galebek a mapia. Sa ya antu pedtalun a langun nu inisugu, penggalebeken nin su langun nu inisapal, sanggilan nin. Na lu ba sekanin taman. Ya nin maana nakua nin su dua timan. Na di pan makaligtas sekanin sa kinadtalu antu sa malugi. Kinadsapa nu Allahu Ta'ala sa su manusia na kalugi sa kanu kapedsagad u lagun. Kagina enduken, da nin makua i pat timan antu. Ka ya nin bu naseb a ginawa nin. Nagilmu taman sa natawan nin i mapia endu maug, na pinggalebek nin su galebek a mapia. Sa su inisugu na penggalebeken nin, su inisapal pedsanggilan nin. Ya tabia tig u manga ulama makamung i dua timan antu. Ka dua timan antu, na entu ba su salakaw sa lekanin, ya masu kaped nin a manusia. Dua timan antu na para bu sa ginawa nin. Ngin na para sa kaped nin? Watawasau bil haq. Ipangindaw nin i ustu, ya nin maana indakwa nin. Daw ka tig nengka, ne na di ustu nia, di kapedsambayang. Na di ustu, ya dait a kadsambayang. Ya nin maana, ipamandu nengka sa kanu salakaw sa leka su ustu. Watawasau bil haq, endu ipagindawa nian su ustu sa ya nin maana, na su watawasau bis sabr. Watawasau bis sabr, ya nin maana ipamagindawa nian su ustu. Sa ya nin maana medsabar ka, ka nia ba i dait, nia ba i mapia. Tu, watawasau bis sabr, ipamagindawa nian su kadsabar. Na sia tambalinganan ta i ikapat a nia a kondisyon na upama na ka-Muslim, ka aden u taw Muslim. Na entu ba. Ya nin maana na kapangindaw. Kanggalebek sa kanu galebekan a ya nin maana di ka pegkuan i ginawa nengka, ya nengka pedsaben a ginawa nengka. Kagina nia ba i kadadait a mbasa a taw a di mangindaw, na ya nin maana ginawa nin bu i upama na kaapas nin. Ka maitu ba, upama pedsambayang mambu, nakasugat i akida nin. Ugaid a tembu antu inumbal u manga ulama i biwajibin nasiha. Uway, manggalebek su kapangindaw, kagina di makaustu i ginawa nengka bu i nakaseben ka, na nasisita na makapangindaw ka, sa tembu pan pedtalu na pangindaw, na pakalagiten ka i kaped nengka, na nia ba, wajib, enduken, manga pagali ku manga Bangsamoro, ngin i kapantag nin. I nia ba i ikapat a nia, enduken ka dait pamambu i upama ka su taw antu, manggalebek nin su kapangindaw, endu kapangusiat. Atawa ped a kadtalu-talu na kasugu sa kanu mapia endu kasapal sa malata. Kagina paganay lun, na entu ba i inibetad u agama tanu a agama Islam, maitu ba i kondisyon nu taw a Muslim, sa kaaden a Muslim a tidtu-tidtu. Ikadua, na su kapegkakua sa pahala. Na ikatelu, na nia ba i kagkapia nu paganay na sekanin, endu su madakel a taw endu su inged. Ka nia ba i kapedsugu nia sa mapia, manga pagali ku manga Bangsamoro, endu kapedsapal sa marata. Na upama ka kanggalebek tig u manga ulama, na ped den ba nia ba a masla a makagkapia sa kanu ginawa nengka i pagan-paganay lun, endu su madakel a taw, su tamuk nengka endu su madakel a, upama na su dalepan nengka den. Kagina kadsabapan ibarat kalidtas atawa kapatang kanu Allahu Ta'ala kanu tiuba. Na amaingka makatinguma su tiuba nu Allahu Ta'ala, na entain besen i upama na masugat? Ya bu masugat su taw antu upama na di pedsambayang. Su taw antu penggula sa daan ta kinataw ka makalagit ka bun. Upama ka palinugen nu Allahu Ta'ala. Palinugen nin. Na seka bu i upama di ka masugat a linug. Ka ya bu masugat a linug anan sa tapid a walay nengka upama di pedsambayang. Upama ka pagadalemen nu Allahu Ta'ala i lagat a. Ka kuana, kagina tamiuba sekanin, kagina ya kadtalu nu, upama, batian tanu ba nia i hadis su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su manga taw, ka kena nian bun i zalim, kena nian bun i kadupangan, na di nian padtaren nian den. Nde kasan. Ka da den tamakab, da den semapal, na aden antu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aden manggula a amaingka tamiuba su Allahu Ta'ala na pandaragitan nin silan. Na yushiku atawa ka awshaka an ya'ummahumullahu bi iqab. Ya nin katimbang na su Allahu Ta'ala na upama na yamung nin den su langun-langun nian mantu sa kasiksan. Kagina mambu da den pedtalu. Da den pedtalu. Taman sa su Aisha radhiyallahu anha, na nakaidsa nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, "Ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun?" Ngintu, tig i Aisha, nia ba su kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabinasa tanu sa kanu manga tiuba makasugat sa lekitanu, upama wa fina salihun, apia aden manga mapia sa lekitanu? Tig u Nabi Muhammad, "Na'am," uway tig nin, "idza kathural khabath," amaingka gadakel i mawag. Ka ya nin maana da den pedtalun a kapedsugu sa mapia, kapedsapal sa marata, na mabinasa tanu bantu. Mabinasa, apeg a manga mapia bantu. Na tembu a nia manga pagali ku manga Bangsamoro, upama bu ka su manga madakel a taw ka ipenggula nin ba nia ba i ikapat a nia a kondisyon sa kabalawi nin a Muslim, na langun-langun na aden sangan nin sa pedtalun ba nia a kapangusiat. Sa endaw i magaga nengka. Di itagu sa ginawa, ya bu menggay sa ungaya na su taw antu ulama. Ugaid na nan ba i tidtu-tidtu nia silan a manga ulama, manga wata tanu, manga pagali tanu, manga ulama kagina silan i pangenggay sa muhadara. Ugaid a seka, na ya dait sa leka, aden mailay nengka a di pakasungkang sa kitab lu sa kanu taw nu walay nengka antu su ina, endu su ama, Da makapangagi sa kitab, su manga suled, na katawan nengka i suled nengka di pedsambayang. Udi na endaw san galebek nin, sung kang sa masapal i ka. Ka entu i pedtalun antu a kapanggalebek sa kapangusiat. A sarat, kondisyon nu kaaden nengka Muslim ka tidtu-tidtu. Ngin i pan i ped a hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minenggay su Nabi Muhammad sa upaman a mapia benal. Mapia benal kinenggay nin sa upaman. Na batian tanu i hadis a nia sa mangkas i kabatia tanu, maanan tanu menem. Ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mathalul qa'imi ala hududillah wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina, fa asaba ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha, fa kana alladhina fi asfaliha idha istaqaw minal ma' marru ala man fawqahum, fa qalu, law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana, fa in yatrukuhum wa ma aradu halaku jami'an, wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an." Ya maana antu a hadis, minenggay su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa upaman a nia ba i kapedsasapalay ba nia, kasapal u manga taw sa kuana, kasugu nian sa mapia, na endu kasapal menem sa kanu mawag. Sa su manga taw menem antu a pedsapalan. Na nia. Na kaupama, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su taw a ipedtindeg nin, paginuntulan, tu ba i katimbelan nin. Sa kanu dulunan, inibetad u Allahu Ta'ala pangitaban na paginuntulan sekanin. Endu su taw antu a di paginuntulan. Na ya nian naupaman, ngin i inupaman u Nabi Muhammad, su manga taw a paginuntulan endu su di pamaginuntulan, ka nia ba i taw na dalepa nia, nia ba i taw na baryo, nia ba i taw na munisipyo, nia ba i taw na city, na dua ka klase, paginuntulan, di paginuntulan. Na minupama su Nabi Muhammad sa upaman a namba a manga taw, na ya nin upaman kun na aden awang a dua ka andana, upama barko. Upama, na awang anan na aden pakapageda sia sa baba, aden sia sa pulu. Na enggu su maitu, na madakel i taw antu, ugaid na dua ka klase i manga taw anan. Na su ped, kagina ya solusyon na binunutan. Binunutan i makapageda lu sa pulu endu sia sa baba. Entain i makakuasa makapageda lu sa pulu, na lu man makapageda. Entain man i sia sa baba na barko antu, upama awang, na lu man makapageda. Na ngakap pan ka napasad su upama na kinabunut. Na su ped kanu manga taw, na lu nakakua sa pulu. Su ped na sia sa baba. Na ya manggula nu manga taw na su nakapageda lu sa baba, na baba antu na lu i tian na awang antu sa lagat antu. Lu sa didalem a ig, na kumua sian sa ig, entu ba i lu santu baba antu, na lu pan sian pong sa ikadua pangkat antu. Ka lu pan ba sian mapakuana sa ig, lu sa lagat antu. Kagina di mapakay lu i. Ka upama ka ngin i kuana, bisay nian i entu ya kuana, tian na barko. Na ngakap pan ka ya manggula na makandingasay. Ka su kakua nian sa ig lu sa pulu antu, sa su sia antu nakapageda sa baba, na aden antu, aden masikut ian lu sa pamedtulug intu sa pulu antu. Aden pan antu mapakay, aden upama na makua nin i tabu antu, ka aden kabubuan. Na endu ya nin katimbaya makadsikut. Na katawan nu, ya edtalu na namba sa baba nan, nakakua nan sa baba, sa mana nakabunut, na tig ilan, "Law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana." Namba meka ya tun kuana mana enduken u bisay tun ini awang a nia ka sia tun paliu i tabu tu i. Ka endu di tun, wa lam nu'dhi man fawqana, endu di tun malingasa intu sa pulu tanu a. Na ya question, tig a nia ba, tig u Nabi Muhammad. Amaingka maitu ba, sa ya kuan, palitayan den i kiugan tu i, lu antu nakakua sa baba sa kinabunut, sa lu sian nakapageda, sa maya san kanu makua sa baba nan, sa bisay nu i awang anan. Na ngintu, ya idsa, fa in yatrukuhum wa ma aradu halaku jami'an. Amaingka padtaden den silan sa maya, uway, san kanu ba, da kanu pedtakedeg sia sa kami na kapakalialia kanu. Na ngin i manggula, mabisay nu i awang antu, na entain i makageled, manga pagali ku manga Bangsamoro? Sian bu i makageled a nakabunut antu sa baba na kuana, antu sa paganay antu a andana na kuana, awang antu, atawa ka halaku jami'an. Mabinasa sian langun-langun, kagina makagem i awang antu, naabag antu sa pulu a. Ugaid a amaingka sapalan nilan sa maya di kanu pembisay san, ka sia kanu dumun. Tigel kanu, pedtigel kami, sia kanu dumun sa pulu a nia. Na najaw wa najaw jami'an. Na malepas silan, intu ba sa pulu antu, na entu sa baba. Ngin i maana na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro? Nia i al-qa'imu ala hududillah, nia sa hadis a nia. Entain i pedtindeg a nia sa kanu endaw i dulunan, pangitaban nu Allahu Ta'ala, nia ba su pendakwa. Nia ba i pendawa nia. Su pendawa tau na, ya nin mana paginuntulan anan sa pangitaban nu agama anan a inisugu nu Allahu Ta'ala. Endu inisugu na entu ba i inisugu, enggay beken su inisapal, isapal nin kanu ginawa nin. Wal waqi' fiha, na manga tau nia pedsungkang. Na nia ba su pamensungkang antu ngin su pamendawan. Na nia awang anan nia ba su dalepa. Na dalepa nia, na entu ba ya pegkaleben lun, na dua kambalangan. Manga tau nia upama na pamendawa, endu manga tau na pendawan. Na ya galebekan ba nia, kapembisi sa awang na nia ba su kapedsungkang nu manga tau kagina kapenggalebek anan sa maksiat, manga pagali ku manga Bangsamoro, timbang muna pembisen nengka su bariu, pembisen nengka su dalepa antu kagina malipunget su Allahu Ta'ala, na timbang a binise nengka, na makauma su tiuba nu Allahu Ta'ala kagina ya nggulalan antu ya manga tau antu pamendawa na mana buntian, bisen nu den anan, maitu ba sa awang antu. Kagina ya nakakua sa entu sabap antu, ngin i pamembise antu, na ya nin mana na amaingka su manga tau a migkataw sa kanu agama, udi na su manga tau a pamaginuntulan ka padtaren nian su manga tau antu a di paginuntulan sa endaw i penggalebeken nian kanu sungkang sa kanu agama Islam, padtaren den. Na timbang muna maitu ba inupama nian sa inapruba nian, ibise nian den i awang antu, ya nin mana nggulalan nian su makabinasa kanu dalepa, amaingka makatingguma su tiuba nu Allahu Ta'ala. Ngin i tiuba nu Allahu Ta'ala? Pagkadalemen nin. Sa kagkadalem na mabinasa su manga pamulan. Ngin pan, palinugen nin. Ngin pan. Apia nia ba nanggula ba nia saguna ba nia timpu, nia ba corona ba nia. Corona ba nia, ilay nu. Kagina sabap sa aden manga tau a pamedsungkang. Na aden antu ped den ba entu mana nin. Kagina su kapembatau nu Allahu Ta'ala, su kapedtiuba nu Allahu Ta'ala na pamakandagita. Ka pidtalu nin san sa marakel a ayatan, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basysyiris sabirin." Da den kabelisin, tig u Allahu Ta'ala, na batalun nami sekanu. Tiuban nami sekanu sa makagilek, endu kagulang a tamuk, endu marakel a mamatay, endu upama na su manga tamuk a kuana, ya nin mana, kuana, mamiskin su manga tau, kagina marakel i sabap nin, su manga pamulan di munga, na ilay nu den ka saguna ba nia, nia ba i nanggula ba nia, nia ba, na sia ba nia kuyug sa kanu kapalitiaya kanu Allahu Ta'ala sa tauhidur rububiyah. Palitiaya i su Allahu Ta'ala i pedtiakap sa dunia nia. Na malu minenggay sekanin sa paidu a kinapakay nin sa dunia nia. Na nia ba, na lu pun su Allahu Ta'ala, ugaid aden manga hikmat nin. Aden manga hikmat nin kanu manga ulipen nin. Na tidtu-tidtu nanggula madakel benal i minatay ka ngibuan. Gatusan ngibu i minatay na upama sa na tau na dunia nia sa nia ba i nadsabapan nin, na nia ba i virus a nia, atawa ka corona nia. Na ngin pan, madakel i namiskin, madakel i nakulang a tamuk, madakel i upama na endaw sa na napiliur a manga galebekan. Na ya nin mana, na nia mbalingan ti bitiala tanu sa ya nin mana na maitu ba. Upama itagak tanu i corona nia kagina nia international nia nanggula sa dunia. Na nia bu i pedtalun a nia, entu ba i katagan nin antu, na su tau a semugu sa mapia, ka entu ba i pedtalun antu a enggalebeken nin su kapangusiat, na ya pedtalun a kapangusiat, semugu sa mapia, sa mapia sa marata, na kondisyon ba namba a kaaden nengka a Muslim a tidtu-tidtu, na ya pan ped, na sa kinakua nengka sa kanu kondisyon, na pakakua ka sa pahala a masla benal, pamaasan kanu Allahu Ta'ala, ikadua, na pakatiakap i namba sa kanu manga tiuba nu Allahu Ta'ala, makasugat kanu dalepa, makasugat kanu barrio, munisipyo, city, a maitu ba i upama nin, kinenggay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu sa awang antu, napagedan a dua ka andana, na aden nakabunut sa babay, napagedan nin, aden menem 10, na dua timan i klase nin, ka entu 10 antu, na amaingka kamua sa ig i entu sa baba na kapageda, na ya mu silan 10, ka lu pan ba silan makasimpri na lu nilan pan ba makapatayung i tabu nilan. Ka di silan makapatayung i ka entu silan sa didalem a ig antu. Ya tabia amaingka bisen nilan. Na ya manggula na kakua nilan ba antu sa ig, pembalinganan tanu sa maya, malialian nin su entu ba 10 antu. Na amaingka su entu ba 10 a ka di edsabal. Ka tig ilan, ngin nengka pagukit kanu sia, pamedtulug kami. Endaw san, uway, nakuan aku na tapesikan aku na ig nengka anan. Na entu ba i upama nin na tig ilan, makin i bisen nia sa baba nia. Ka enduken di makalingas sekanu. Na entu ba ya nin mana man, na su tau a pendakwa na mapakasabal. Mapakasabal sa kanu kapangindu nin. Na serta mambu a di tebekan. Na su tau man mambu antu pedsapalan, na ya det salkanin na mangangasip. Ka endu di tanu mabisay, endu di mabisay su dalepa, di mabisay su awang antu, na amaingka mabisay su awang, na mamakandagita bu langun. Na kagina ka maitu, na masiken nasabutan lun i tudtulan a nia endu nia ba kondisyon, sarat a kaaden nu tau a Muslim, batian tanu baluman, sa mbalinganan tanu pat timan inibetad u manga ulama, makamana man nia manu nin pingginting, ugaid a mana pedtalun ku antu salkanu antu ba i katimbang na kondisyon, sarat a kaaden a taw a Muslim, amaika pepantaken ta, na ya kaaden a taw a Muslim, babay mama, na paginugutan nin su langun u kasuguan nu Allahu Ta'ala, na manaut matiwala endu su sinugu nu Nabi Muhammad, na edsanggilan nin manem su langun u inisapal nu Allahu Ta'ala endu su inisapal nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na amaika pegkiug ka sa mauna a details na nia, ya pagan-paganay lun, kondisyon, na tig nin أن يعرف توحيد الله في العبادة ويعمل بموجبه. Na ya paganay na kondisyon sa kanu taw a Muslim, sa ma-Muslim sa tidtu-tidtu, babay mama, أن يعرف, na katuntayan nin, kasabutan nin, توحيد الله, su kapakaisa-isa sa Allahu Ta'ala, في العبادة, sia kanu kapedsimba lun, ويعمل بموجبه, na salta na nggalebeken nin i entu ba, endaw i ukit antu a, ukit a kapapagisa, kapedtawhid antu sa Allahu Ta'ala, nggalebeken nin. Maitu ba sa pimbitiala tanu antu a embalangan a telu timan a kuana, tawhid, tauhidur rububiyah, tauhidul uluhiyah, tauhidul asma'i was sifat. Ikadua, تصديق الرسول صلى الله عليه وسلم فيما جاء به وطاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه. Na pangimbenalan nu taw a Muslim, babay mama, su endaw i pinanudtul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tudtulan, sa langun-langun na tudtulan a pinanudtul nin, magidsan bun na naipus a tudtulan, endu su mauma pan, da pan mauma a tudtulan, endu su present a pinanudtul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a manaut matiwala lu, na di nin kapakay a di nengka pangimbenalan. Pangimbenal ka. Asal bu sahih i entu ba a tudtulan sa naamad i sabenal-benal a pinanudtul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وطاعته فيما أمر, endu paginugutan su Nabi Muhammad sia kanu inisugu nin, na lu bun masu inisugu nu Allahu Ta'ala, واجتناب ما نهى عنه, endu edsanggilan su endaw i inisapal u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entu ba i inisapal u Allahu Ta'ala, su inisapal u Allahu Ta'ala, entu ba i inisapal u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba i ikadua antu a kondisyon. Ikatelu a kondisyon nu taw a Muslim, sa maaden a Muslim a tidtu-tidtu, babay mama, معاداة المشركين والكافرين. Na guntelan nin su mushrik endu guntelan nin su manga mushrik, manga kapir. Sa ya pedtalun antu a pagguntelan, na gemanat sa ya den pagan-paganay na di kalinian nu pusu nengka i agama na mushrik anan, agama na kapir anan. Ukit nin anan na sulang sa kanu agama, di ka kalini, ka entu i pagan-paganay a maana na kapagguntela. Dikena ya maana na kapagguntela sa, amen, apia endaw bes na barasan, apia endaw timbaken, di. Ugaid a bawang bun sa gaseladen, amaika entu na di ka bawangan nin. Na tembu antu, ya nin maana na apia ngin i kambilib nengka sa ukit atawa upama na Kristiano. Upama ka kambiliban nengka, tig nengka masu ya mapia i kadtendung. Ka tig nengka pagilayn ku mapia benal a kapedsalid sa buk anan, ha? Buk nin anan upama na masu matilak a benal. Kagina sabap sa katunag kan na babay. Tig nengka masu ya mapia. Ya pan tig nengka mapia, upama na kapedsalid nin anan. Upama na kuana. Taman sa bawang pan sa tig nengka masu ya mapia kapebpantay nin anan. Na entu ba, na di kapakay mapagakida nengka entu ka mistake langun entu, langun entu ba sulang sa agama entu, agama Islam. Ka nia ba manga pagali ku, manga Bangsamoro. Enggan ku sa kanu tudtulan. Inan ku nu, pakakua tanu sa paidu, pila ka minutos. Nia ba ya, amaika sa imbitiala sa babay. Na aden naka-schoolmate ku, Mekano, sia sa Madinah, Islamic University sa Madinah. Na tig nin sa laki Muslim, tig nin, aden tig nin isa gay. Sia ka tig nin sa plane. Sia sa plane. Ya maana, sia sa pulu, kawang-kawangan silan. Bedtun sa Khalid nia ba Mekano na nag-Islam. Na aden tig nin Pilipina, na Kristiano. Inidsan nin entu ba Khalid antu, tig nin pedtalu nu na su agama Islam a mapia endu malemu, dikena malegen. Dikena tig nin benal. Tig u Pilipina ba nia Kristiano sa kanu Mekano antu a estudyante sa Madinah Munawwarah. Ya ku tig nin kapedtalu sa dikena tig nin, ya mapia tig nin, dikena malemu, pendalebut kanu. Na sia tig nin sa dikena agama Islam na babay tig nin na libri. Na apia da kapedtendung. Na da problema. Na minting ka sia sa Islam na di masuta di edtendung. Na mayaw benal tig nin i kapedtendung anan. Endu mapasang tig nin. Ngin ban tig nin i mambes ba tig nin. Enggu su maitu, ya napagitung i Khalid na tig nin, amaika ya bu i jawab sa nia, isumpat sa nia i dalil sa Quran endu hadis, na entu di malite. Na katawan nu i inijawab nin tig nin. Sia tig nin sa agama Islam na su babay tig nin na pirmi a benal tig nin sia sa agama Islam. Di kapakay upama kabastus, di kapakay upama na mana nengka kambasura. Na maya tig nin, tembu antu tig nin, mamasa ka tig nin sa manga kamutan a pirmi a. Atawa ka endaw a manga dagangan a pilian nilan. Na di nengka tig i magusa-kusa sa endaw san i kauma nengka tig i ka pilian i, pilian i, mana tig i nan i manga kukay a pendagangan. Ka kukay tig i na, aden pan antu tig i na apia ipangenteng ka pan ka tembu antu na bedtuan sa kaenteng na pila ba i naba. Na tig a pendagang na tig i nia na tinemakaw bun tig i mawa. Na sia tig i sa pila-pila dagangan, perfume mapia benal. Na di apia tig i kapagelagan ka lun ka initagu. Sakali nin abaten na amaingka aden pan antu tig i naka-register ka pan. Na maitu ba tig i su babay sia sa agama Islam tembu antu tig i pedtendung. Ka ya nin mana na pila-pila benal. Sia tig i sa dikena Muslim tig i na maitu ba sa kukay antu. Apia entayn pakasagid lun na antu i pila ba i nia ba i pagegeng nin mani. I manga bayag ka san ngin su katawan nu ngin su manga kukay antu tig i, manga kaenteng, tig u manga matua. Na numay sa pagami lun, pagwana na pedtekaw bun pagawa. Na inumanan nin pon. Sa ya lun ba naputang su entu ba babay antu a Kristiano. Tig nin, upama tig i nggan ku seka tig i sikuletu. Satiman a nia tig i na na-open. Upama na naputusan. Na satiman a nia tig i na da pan tig i kuana, da pan tig i putusin. Ka upama na da mawa i upisin. Satiman a tig i na sikuletu na na-open den. Endaw tig i i kuan ka san? Na tig u babay antu a Pilipina, ya ku tig i kuan na nan i da pan ma-open, mawa i upisin. Tig i enduken ka di nengka pegkuan i nia? Tig i kagina mangandam aku sa dinudsukan a langaw, atawa ka kinuanan a uled, atawa ka nadsambul. Na tig i maitu ba tig i su babay sia sa agama Islam, na mamba tig i sa pinamili a benal anan a pinamili nengka, a mamba tig i sa sikuletu anan, ya nin mana da pan kawin a taguba. Na tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro. So, endaw den i sabenal-benal na panudtul u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namba i makagkapia sa kanu manusia. Magidsan mun i kasabutan ki sikritu nin endu dili, su inisugu nu agama tanu a agama Islam, na entu ba i makagkapia, su inisapal nin na makaged. Magidsan i katawan nengka endu di nengka katawan i sikritu nin, na palitiaya ka endaw inisugu, su inisapal na sanggilai ka ka sigurado na entu ba i makagkapia. Na ya nia ikapat manga pagali ku manga Bangsamoro, na al-qiyamu biwajibin nasiha. Kanggalebek sa kanu kapangusiat, kapangindaw. Di ka pegkuatin lagi, ya bu mangindaw na kagina tig nengka da ku maulama, da ku maustad, di, makapangindaw ka sa endaw i katawan nengka. Ya kadtalu nu matua, su lukes tanu si Ustad Salamat Hashim. Na upama tig nengka entu kasagadan ka pamangeli sa mangga a dikena nin mangga na endaw ka, tig nengka di ka pamangeli mangga na dikena kenan. Udi, na ya nin tig i pamangeli na manga notpo na benal na manga unga na mangga. Tig i pakasala ka pan. Na entu ba tig i na da'wa ba entu langun. Kagina ka maitu, na masiken, napupus i uras tanu na kasubaya pan, na inda nengka sia tanu utaman, manga pagali ku manga Bangsamoro, pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga mapia a, upama na, kapegkalasay nu, atawa kapandumasay nu kanu kapakikineg kanu manga wasiatan sa kanu agama tanu a agama Islam, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala makangguna tanu, endu pamalasan tanu nin sa dunia akhirat, endu maaden i nia a timbangan u galebek tanu a mapia sa gay a mauli. Sukran sa langun sekanu, manga ali ku, manga kaka ku sa umul, pamakikineg, papalumanay tanu bu na magan tu insya Allahu Ta'ala, endu sa taman muna di ku bun kalipatan su sukur ku sa kanu manga suled ku manga babay a pedtanding kanu United. Sia bu taman, wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.